Эртыше илышын кышажым кычалыт. Кеҥеж пагыт археолог-влаклан экспедицийыш лектын кошташ йӧнан жап. Шке профессионал пайремыштымат нуно шукыж годым пасуштак палемдат. Тыгай годым икымше гана экспедицийыш кайыше-шамычым археологыш пуртат. Иктышт ты корныш эше шогалыт веле, весышт уло ӱмырыштым ты пашалан пӧлекленыт. Марий Элыште археологий 65 ий ончычак шочын. Тачысе кечын ты аланыште могай паша виктаралтеш? Йодышлан вашмут вес сюжетыште. Марий Элыште профессиональный археологий эше 1943 ийыштак шочын. Лачак тунам Марий шанче экспедицийым почыныт. Таче марий археолог-влак Васильев лӱмеш Марий шанче шымлыше институт пелен тыршат. Кажне археолог Марий археологий экспедиций ушемын еҥжылан шотлалтеш. Нуно тӱрлӧ районлашке да регионлашке лектыт. Археологын пашашт шукыж годым шинчалан койдымо. Но кундемыштына ик чоҥымо пашат тиде верыште мландым нунын тергыме деч посна ок тӱҥал. Кызытсе археологий, археолог-влак пеш чот кӱлешан улыт. Вот институтышто мемнан шым археолог уло. Ик отдел, нуно так марий археологический экспедиций улыт. Тений паледа, ме тудым, кузе манаш, ребрендингым ыштен колтышна. Вот. И паледа, тачысе илышыште 63-шо федерал законлан кӧра археолог деч посна нимом ышташ огеш лий, ни кугу строительствым, чоҥымашым вӱдаш огеш лий, ни трубам пышташ огеш лий, ни кабель-влакым опташ огеш лий. Чыла археологын справка заключенийже кӱлеш. Тыште, кузе манаш, культурный слой уке манын. Вот садлан археолог-влак пел пашаже науко дене кылдалтын гын, пел пашаже производство дене, народно-хозяйство дене кылдалтын. Садлан нуно тачысе кечылан пеш чот кӱлешан улыт. А мый вуйлатыше семын каласем, манам, археолог-влак эше шукырак кӱлыт ыле. Шымытын гына огыл, эше шымытым ӱмбала кӱлеш ыле. Вот вара тунам и наукыжымат ыштен шукташ лиеш ыле, марий калыкын историйжымат эше келгышкырак колташ лиеш ыле, и тыгай калык хозяйствын пашажымат шукташ лиеш ыле. Икмыняр курым ончыч марий калыкын эртыме корныжым, илыш йӱлажым археологий раскопко почеш рашемдаш куштылго паша огыл. Вет археологий тиде экспедицийыште кычал мумо посна оҥай экспонат огыл, а кугу шанче дисциплине. Большинство окружающих нас людей именно видят интересно какие-то знаковые экспонаты, и основной вопрос, что вы интересного нашли? Ну, во-первых, мы никогда не находим ничего неинтересного. У нас подход к значимости и оценке того или иного экспоната совершенно иной. Вам покажется странным, когда археологу-специалисту иногда маленький фрагмент битой посуды бывает более знаковой находкой, чем вот эта вот посеребренная чаша. Потому что в этом маленьком фрагменте содержится столько информации о культурных связях, о культуре местного населения, иногда о дате памятника, иногда такая внешне непримечательная находка для нас имеет значительно больше значение. Пытартыш жапыште ик эн кугу да кӱлешан археологий почмашым шанче еҥ-влак Звенигово районышто луымшо курымысо Красногорский шӱгарлам шотлат. Тудым озанлык паша годым кенета муыныт. Тушто археолог-влак кок ий кӱнченыт. Мумо ӱзгар-влак кокла гыч ик эн шергылан шӧртньӧ пластинан венгр сумкам шотлат. Кызыт тудо Озаҥ олаште реставрацийыште, а шукерте огыл марий археолог-влак Морко районысо Унчо ялыш миен коштыныт. Ме эн ончыч, конечно, мыланна эн шуко кӱлеш сайын пален налаш научный цель дене. Тушто 1953-лаште илаште муыныт Шаранжинский могильником, то есть Сталин икмыняр погребений, как раз кузе марий калык тудо жапыште илыме семын, и тудым кӱнченыт. Но шукыжым, видимо, туддеч ончыч карьерыште карьер пытарен, кудашын налыныт всякие материалы стройкышко да монь. Вот, и кызыт тыгай амал дене ме тушко мимо ончалаш кодын мо тудо памятник деч или нимат кодын огыл. Ик семынже тудо памятник нигуштат огеш шого охранныштыр. Шогалташ или шогалташ огеш кӱл манын, тидым ончалаш кӱлеш тоже лийын. Ме ыштыме что раскопым, то есть ончалым, аны кӱнчымӧ, и мум ик погребением тудо амал почешым меж на что тушто эше иктаж Мо кодын ти могильник дечын. Садлан тудым, тиде могильникым шындаш кӱлеш охранышке. Морко районысо Азеленский шӱгарлам аралыме кадастрыш пурташ эн ондак тудын кумдыкшым палемдыман. Садлан унчышто эше археолог-влаклан паша ситыше. Кызыт нелырак мемнан кузе манна, полевой сезон. Вот, археолог-влак кажне кечын ала-кушто улыт. Ик районышто, вес районышто, тыште разведкым ыштат, тушто раскопкым ыштат. Вот эре кудалыштыт. Вот вара сезон пытымеке, уже октябрь мучаште, ноябрьыште, тиде иктешлымаш паша тӱҥалеш. Кузе манаш, лабораторный, тушто исследовательский, вот статья-влакым возат, да мон брифингым ыштена вара по итогам полевого сезона, манна, кажне ийын ышташ тыршена тыгеже. Вот, тыгай пеш чот кӱлешан пашам ыштен шогат археолог-влак. И мый моткоч нудлан таум каласем. Тиде вет куштылго огыл. Чодыраште малаш, ночкышто малаш, йӱштыштӧ кынелын пашам ышташ тӱҥалаш. Тиде киношто гына коеш ала-могай тыгай романтика да мон, а вет кажне кечынже ноялтешат тыге. Раскопко гыч кондымо кажне арвер кугу шымлымаш гоч эрта. Тиддеч вара гына нуным тоштерлаште, ончерыште ужаш лиеш. Койдымо фронтышто ыштыме паша, реставраций, шымлымаш, шанче статья деч вара иже арвер калыклан марий калыкын эртен толмо кужу корныж гыч ик ужашыж ден палдарен кертеш.